Уҫӑ эфирта Чӑваш Ен, студире Екатерина Фомина. Сывлӑх сунатӑп сире пирӗн паянхи кӑларӑмра. Вирус сарӑласран тата йывӑр чирлесрен Сывлӑх сыхлавӗн министерствинче вакцинаци мӗнле пыни пирки каласа кӑтартрӗҫ. Ашшӗ-амӑшӗн ирӗн-каҫӑн пӑшӑрханма тивет. Патӑрьел районӗнчи Кивӗ Ахпӳртре вӗренекенсем шкула машинсем чупакан ҫулпа утаҫҫӗ. Юмах тӗнчине илӗртекен уяв. Чӑваш патшалӑх пукане театрӗнче харӑсах икӗ фестиваль иртет. Ӗҫре те, пултарулӑхра та хастар. Ял хӗрарӑмӗсен конкурсӗн ҫӗнтерӳҫи паллӑ. Республикӑра коронавирус сарӑлнине чарас тӗлӗшпе йышӑннӑ ҫӗнӗлӗхсем вӑя кӗчӗҫ. Халӗ культура, спорт, апатлану учрежденисене тата спа-салонсемпе мунчасене вакцина тунине ҫирӗплетекен QR-кодсӑр кӗртмеҫҫӗ. Прививка туманнисене иртнӗ ҫур ҫулта ковид-19-па чирленине ҫирӗплетсе иммунитет пуррине кӑтартакан справка пулӑшма пултарать. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев каланӑ тӑрӑх, ку вӑл ирӗксӗр тума тивнӗ йышӑну. Ҫакӑ Чӑваш Енре усал вируспа чирлекенсен йышӗ тӑрук ӳссе кайнипе ҫыхӑннӑ. Регион ертӳҫин сӑмахӗпе тӗрлӗ уявсемпе фестивальсем ирттернӗ чухне те ПЦР-тест кӑтартӑвӗсене шута илӗҫ. Ҫак йӗркесене халӑх мӗнле пӑхӑннине куҫса ҫӳрекен ушкӑнсем асӑрхаса тӑрӗҫ. Олег Алексеевич экономикӑпа пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министрӗсене, ҫавӑн пекех администрацисен ертӳҫисене ҫак ӗҫре уйрӑмах яваплӑ пулмаллине каларӗ. Ҫавӑн пекех тӗп санитари тухтӑрӗн постановленийӗ тӑрӑх обществӑлла апатлану вырӑнӗсенче тата ытти социаллӑ тытӑмра ӗҫлекенсен 60 проценчӗ вакцинациленмелле. Республикӑра коронавирусран ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче прививка тума тытӑннӑ. Ҫапах та чире чармалли кӑтартусене ҫитеймен. Унсӑр пуҫне хӗл ҫывхарнӑ май шӑнса пӑсӑласран та сыхланмалла. Мӗншӗн ковидран тата гриппран прививка тутарни пӗлтерӗшлӗ? Кун пирки Сывлӑх сыхлавӗн министерствинчи тӗп специалистсем ӑнлантарса пачӗҫ. Республикӑра коронавирусран сыхланмалли ҫирӗп чарусене йышӑнма тивнӗ. Енчен те малтан халӑхӑн 60 процентне вакцинӑпа тивӗҫтермелле пулнӑ пулсан, халӗ 80 проценчӗн прививка тумалла. Паянхи куна палӑртнин ҫурри ҫеҫ икӗ компонентпа сыхланнӑ. Вирус сарӑласран тата чире йывӑррӑн ирттерес мар тесен тата тепӗр ҫавӑн чухлӗн вакцинаци тухмалла. Чӑваш Ене ковидран сыхланмалли тӑватӑ эмеле те ҫителӗклӗ илсе килнӗ, пӗлтереҫҫӗ Сывлӑх сыхлавӗн министерствинчен. Прививка тумалли 56 пункт ӗҫлет. Вӑхӑт иртнӗҫемӗн вирус та улшӑнса вӑй илет. Хальхи вӑхӑтра дельта штамм алхасать. Вӑл йывӑртарах иртет, ӳпкесене самай пӗтерет. Министерствӑн тӗп акушерӗ Татьяна Дерипаска каланӑ тӑрӑх, нумай пулмасть ача ҫуратнӑ хӗрарӑм пач хӑй тӗллӗн сывлаймасть. Кун пекки республикӑра халиччен пулман. Тухтӑрсем халӗ ӑна ҫӑлса хӑварассишӗн тӑрӑшаҫҫӗ. Чир аслисене те, ачасене те хӗрхенмест. Ковида пула уйӑх ҫурӑри тата 3 уйӑхри икӗ пепке пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Тата теприн тромбоз пуҫланнӑ. Пӗчӗк ача алӑсӑр юлма пултарать. Вакцина ҫеҫ чире, вакцина ҫеҫ чире йывӑррӑн аталанма памасть, асӑрхаттараҫҫӗ тухтӑрсем. Аллерги, эмеле йышӑнманни, унчченхи вакцинаци нушаллӑ иртни прививка тутарма чару пулма пултарать. Ытти чухне уйрӑмах сахӑр, ӳпке, чӗрепе юн тымарӗсен чирӗсемпе аптӑракансене медиксем ковидран сыхланма сӗнеҫҫӗ. Ҫакӑ хавшанӑ сывлӑха коронавирус ҫапса хуҫасран ҫӑлать. Грипран та асӑрханмалла. Пӗр вирусран прививка тунӑ хыҫҫӑн уйӑх иртсен тепринчен вакцинаци тухма пулать. Патӑрьел районӗнчи Кивӗ Ахпӳрт шкулӗнче вӗренекенсен ҫухрӑм ытла республика ҫулӗпе утма тивет. Ҫав вӑхӑтрах лаптӑкра тротуарсемпе каҫӑсем те ҫутӑ та ҫук. Пӗлӳ ҫуртне ҫитме урӑх ҫул туса паман, вӗренекенсене турттарма шкула автобуспа тивӗҫтермен. Ачасемшӗн пӑшӑрханакан ашшӗ-амӑшӗ халӑх фронтне ҫак нушапа ҫитнӗ. Амӑшӗсем кӗҫӗн класра вӗренекен ывӑл-хӗрне шкула ҫити ӑсатса яма тӑрӑшаҫҫӗ. Анчах чылай чухне ачасем пӗлӳ ҫуртне хӑйсем тӗллӗнех утаҫҫӗ. Паллах, вӗренекенсене аслӑ ҫул айккипе каймаллине ӑнлантарса янӑ. Ҫавах та йӗпе-сапара пылчӑк ҫӑрас мар тесе асфальт ҫине тухни пулкалать. Ман виҫ ача шкула ҫӳрет. Ирхине килте кил умӗнчен сарап ӗнтӗ. Хӑйсемех каяҫҫӗ, конечно, илме. Пӗрремӗш класс ачине илме каятӑп. Пӑшӑрханатӑп, конечно. Ҫул ҫинче нимӗн те пулсан пуласран шухӑшлаттарать. Лайӑх ҫанталӑк чухне айккинчен ҫул айккипе ҫӳреме пултараҫҫӗ. Вот йӗпе, ҫумӑрлӑ, юрлӑ ҫанталӑкра ҫул ҫинчех ҫӳреп пыраҫҫӗ ӗнтӗ. Тротуар пулса лайӑх пулӗччӗ. Автобус пулсан ӗнтӗ или «Газели» ӗнтӗ тата лайӑхрах-и. Плакассипе Козловка ялӗсенчи 20-е яхӑн ача ашшӗ-амӑшӗн кашни кун ирӗн-каҫӑн ҫапла пӑшӑрханма тивет. Вӗсен ывӑл-хӗрӗ ҫывӑхри Кивӗ Ахпӳрт шкулӗнче вӗренет. Пӗтӗмӗшле унта 53 ача пӗлӳ илет. Йӗпе чухне утаҫ асфальтпа, асфальтпа утнӑ чухне хирӗҫ машина килчӗ тӗкки обгона тухаҫ вӑйлӑ. Ҫав вӑхӑтра машина вӑл выляса каясси те пулать. Унта тормоз отказ тума та пултарать. Хӗлле тата хӑрушрах. Юр тасатса ӗлкӗрӗҫ, тасатса ӗлкӗрмест. Ҫавӑнпа сӗре хӑруш ачасене кӑларса яма. Ҫанталӑк сивӗтессе уйрӑмах шикленсе кӗтеҫҫӗ аслисем. Ҫул айккине юр хӳсе лартать. Ачасен пӑрланнӑ асфальтпа кайма тивет. Унсӑр пуҫне час тӗттӗмленме пуҫласан ҫутӑпа тивӗҫтермен трасса пушшех те хӑрушланать. Ялта пурӑнакансенчен чылайӑшӗ хӑй вӑхӑтӗнче ҫапла шкула ҫӳренӗ. Анчах халӗ самани урӑх теҫҫӗ. Ҫул ҫинче машин самай нумайланнӑ. Руль умӗнче ларакансене те ҫӑмӑл мар. Ачасен тумӗ ҫинчи ҫутатакан эрешсем пысӑк пулӑшу кӳнине пытармаҫҫӗ. Ҫав хушӑра темиҫе ҫул каялла Кивӗ Ахпӳрт шкулӗнче ҫывӑхри ялсенчен вӗренекенсене турттарма автобус та пулнӑ. Автобусне пачӗҫ те, автобусне, ну, унӑн, наверное, вырӑнӗ автобусӑн чӑннипех те кирли пулмарӗ. Пир Ҫӗнӗ Ахпӳртрен ачасем каҫаҫ тесе малтан шкула капремонт тунӑ хыҫҫӑн, но ун пек пулаймарӗ те, ҫавӑнпа пирӗн автобус, ну, как бы кирли ун пекех пулмарӗ. Ҫавӑнпа ӑна иккӗмӗш школӑна пачӗҫ. Пирӗн халь 20 таран ача ҫӳрет теҫҫӗ халь пире ашшӗ-амӑшӗсем калаҫҫӗ. 20 ача нумай ӗнтӗ вӑл ҫитет. Автобус, может, может ыйтмалла пулать тепӗр хутчен. Газель пекки мӗн те пулсан мар автомашина. Ку Козловка Плакассинчен тесе калаҫҫӗ. Эпир пӑхатпӑр, мӗнле машинӑсем мӗнле хӑвӑрт ҫӳреҫҫӗ. Чӑн та, ачасем ҫакӑнта урлӑ ҫӳреме вӗт-ха питӗ хӑрушлӑ. Эпир кунта тӑнипех куратпӑр, а вӗсем каҫпа ҫӳреҫҫӗ. Саккунпа килӗшӳллӗн шкула ҫухрӑмран аяккарах килекен ачасене автобуспа илсе ҫӳремелле. Район пуҫлӑхӗсем ҫак ыйтӑва мӗншӗн татса паманнине тӗпчеҫҫӗ халӑх фрончӗн хастарӗсем. Шкул директорӗн Петр Рыбкин сӑмахӗпе, ачасемпе пур ял ҫыннисемшӗн хӑрушӑ вырӑн Кивӗ Ахпӳртре те пур. Республика ҫулӗ яла ҫурмалла пайлать, тротуар ҫук. Кунта ҫӳрекенсен машина айне лекесрен тимлӗ асӑрханмалла. Пирӗн ялта ҫул чӑннипех те тӑвӑр. Ял халӑхӗ ытларах ҫӳре тротуар ҫуккине пула ҫул тӑрӑх аварисем те час-часах пулаҫҫӗ, вилнисем те пулнӑ. Ҫавӑнпа та тротуар кирли вӑл пирӗншӗн питӗ-питӗ паянхи кун сивчӗ те. Тротуарта пурӑнма ҫук. Тротуар кирлӗ, ачасем те кирлӗ, садиксем те кирлӗ, садикрен те килетпӗр, садике те каппӑр. Тротуар кирлӗ хирӗҫлап. Республика ҫулӗпе юнашар тротуар тӑвас ыйту вӑраха тӑсӑлма пултарать. Районта вара кун пек хӑрушӑ лаптӑк сахал мар. Пуҫлӑхсем машинпа меллӗ ҫӳренӗ хушӑра кутамкка ҫакнӑ шкул ачисен аслӑ ҫулпа ҫуран утма тивет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Дмитрий Макаров. Кӑҫал Шупашкарти 87 ҫурта тӗпрен юсаса ҫӗнетмелле. Кун пирки хула администрацийӗнчи канашлура пӗлтерчӗҫ. Сивӗ тата вӗри шыв пӑрӑхӗсене, лифтсене улӑштараҫҫӗ. Хӑш-пӗр пӳртсен стенисене ӑшӑтаҫҫӗ, тӑррине ҫӗнетеҫҫӗ. Ҫурт-йӗр фончӗн управленийӗн ертӳҫи Андрей Шестаков пӗлтернӗ тӑрӑх, паянхи кун тӗлне 68 ҫурта юсаса ҫӗнетмешкӗн килӗшӳ тунӑ. 31 адреспа ку ӗҫсем вӗҫленнӗ те. Халӗ 37 ҫуртра ӗҫ вӗрет. Тепӗр 5 объект тӗлӗшпе контракт ҫырма хатӗрленеҫҫӗ. Пӳртсене ҫӗнетес ыйтура кӑҫал пысӑк йывӑрлӑхсем сиксе тухнӑ. Хӑш-пӗр строительство хатӗрӗсем 2 хут хакланнӑ. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗн тивӗҫне пурнӑҫлакан Андрей Петров ҫивиттисене ҫумӑра кайиччен тата сивӗсем пуҫланиччен улӑштармаллине палӑртрӗ. Тытӑннӑ ӗҫсене вӗҫлемеллех, анчах та укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ ыйтӑва пула хӑш-пӗр адреспа юсава ҫитес ҫула куҫарма тивӗ. Уйрӑмах историллӗ ҫуртсене тимлӗх тумалла. Ун пеккисем халӗ сакӑр, вӗсем Ленинград, Карл Маркс, Ярославль урамӗсенче тата Ленин проспектӗнче вырнаҫнӑ. Андрей Петров хулари районсен ертӳҫисене ӗҫ мӗнле пынине кашни кунах асӑрхаса тӑма ыйтрӗ. Республикӑри икӗ ял тӑрӑхӗ муниципалитетӑн чи лайӑх практики Пӗтӗм Раҫҫейри конкурсра мала тухнӑ. Тӳресем 36 регионтан 50 ҫӗнтерӳҫе палӑртнӑ. 10 регион харӑсах икшер награда илнӗ. Ҫав шутра Чӑваш Ен те. Канаш районӗнчи Сухайкасси ял тӑрӑхӗ халӑхпа тачӑ ҫыхӑнса ӗҫленӗшӗн номинацире палӑрнӑ. Ҫӗнтерӳҫӗ ята вӑл чӑннипех те тивӗҫ. Вырӑнти администраци ял ҫыннисемпе тахҫанах пӗр чӗлхе тупнӑ. Кирек мӗнле ыйтӑва та пӗрле татса пама тӑрӑшать. Халӑхпа ҫыхӑну тытма вара хальхи йышши технологисем пулӑшаҫҫӗ. Социаллӑ сетьре, мессенджерта сухайкассисем ятарлӑ ушкӑнсем йӗркеленӗ. Унсӑр пуҫне телефон валли ӑслӑ Сухайкасси хушӑм хатӗрленӗ. Унта ҫынсем хӑйсен шухӑшне пӗлтерме, ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхне ыйту пама, ҫӗнӗ хыпарсем пӗлме, справка ыйтса ҫырма пултараҫҫӗ тата ытти те. Кашни ҫынна ял пурнӑҫне явӑҫтарас тесе вырӑнти пуҫлӑхсем тӗрлӗ конкурс шутласа тупаҫҫӗ. Ҫапла майпа акӑ ача-пӑча вылямалли лаптӑксем йӗркеленӗ. Урампа урам тупӑшса тенӗ пек ӑсталанӑ вӗсене. Чи хастаррисене лотерея билечӗ тивӗҫет. Ҫавӑн пекех ял патриочӗн карттине парса хавхалантараҫҫӗ. Унпа хӑш-пӗр лавккара таварсене йӳнӗрех хакпа туянма пулать. Сухайкассисем халӑх пуҫарӑвӗн программипе тухӑҫлӑ усӑ кураҫҫӗ. Унпа килӗшӳллӗн культура ҫурчӗн иккӗмӗш хутне хӑпартнӑ, ҫулсене, садике юсанӑ, пӗве чавнӑ, Ҫӗнтерӳ аллейине тирпей-илем кӗртнӗ, кану вырӑнӗсем тунӑ тата ытти те. Кӑҫал вара ялта ӑслӑ чарӑну лартнӑ. Вӑл хӗвел батарейисенчен ӗҫлет. Ӑна Wi-Fi-па, кондиционерпа, ӑшӑ тытӑмӗпе тивӗҫтернӗ. Автобус кӗтнӗ вӑхӑтра кӗнеке вулама, шахматла выляма пулать. Пӗтӗм Раҫҫейри конкурсӑн тепӗр ҫӗнтерӳҫи Ҫӗрпӳ районӗнчен. Михайловка ял тӑрӑхӗ экономика политики тата укҫа-тенкӗпе усӑ курасси номинацире мала тухнӑ. Кунта инвестицисене илӗртмелли, пӗчӗк тата вӑтам предпринимательсене ӗҫлеме тивӗҫлӗ майсем туса парассине тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Муниципалитет шайӗнче ятарлӑ программӑсем те йышӑннӑ. Конкурс ҫӗнтерӳҫисем ҫирӗмшер миллион тенке тивӗҫӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Сухайкассипе Михайловка ял тӑрӑхӗсем ыттисемшӗн тӗслӗх пулнине палӑртнӑ. Ҫак пуҫарусене республикӑри муниципалитетсенче сарма тӗллев лартнӑ. Нихҫанхинчен нумай награда пухнӑ республикӑри ял хуҫалӑх тата апат-ҫимӗҫ тирпейлекен предприятисем Мускавра иртнӗ «Ылтӑн кӗркунне» куравран ҫитӗнӳпе таврӑнчӗҫ. Агропромышленноҫ форумӗ кӑҫалхипе 23-мӗш хут иртрӗ. Вӑл Патриот паркра юпа уйӑхӗн улттӑмӗш саккӑрмӗшӗсенче ӗҫлерӗ. Унта ҫӗршывӑн тӗрлӗ тӑрӑхӗнчен 100 ытла предприяти-организаци хутшӑнчӗ. Куравра ял хуҫалӑхӗнчи ӗҫе пӗтӗмлетнипе пӗрлех отрасле аталантармалли майсене сӳтсе яврӗҫ. Раҫҫей ял хуҫалӑх министрӗ Дмитрий Патрушев палӑртнӑ тӑрӑх, кӑҫал ҫӗр ӗҫченне ҫӑмӑл килмерӗ. 16 регионта типӗ е ҫумӑрлӑ ҫанталӑка пула чрезвычайлӑ лару-тӑру тесе йышӑннӑ. Ытларах Атӑл тӑрӑхӗнче тата тӗп федераци округӗсенче шар курнӑ. Аса илтеретӗп, ҫакӑ пирӗн республикӑна та пырса тивет. Ҫавах йывӑрлӑхсене пӑхмасӑр агропромышленноҫ комплексӗ малаллах утать. Виктория Абрамченко вице-премьер палӑртнӑ тӑрӑх, тӗпрен илсен кӑҫал рапс, ҫырла нихҫанхинчен нумай туса илнӗ. Ҫавӑн пекех выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетекенсен кӑтартӑвӗсем те лайӑх. Куравра шӑпах вӗсен ҫитӗнӗвӗсемпе паллашма май пулчӗ. Чӑваш Ен делегацийӗ те тӗрлӗ ӗҫ-пуҫа хастар хутшӑнчӗ. Ял хуҫалӑх министерстви удобренипе тивӗҫтерекен компанисемпе килӗшӳ турӗ. Регионти 19 предприяти хӑйсен продукцийӗпе паллаштарчӗ. Пурӗ вӗсем 71 медале тивӗҫрӗҫ, вӗсенчен 61-шӗ ылтӑн, ҫичӗ кӗмӗл тата виҫӗ бронза. Юмах каруселӗ тата пӗр пек пулма кирлех те мар. Шупашкарта харӑсах халӑхсем хушшинчи икӗ фестиваль пырать. Республикӑри пукане театрӗн сцени ҫине 13 регионти 19 коллектив тухӗ. Казахстанпа Франци пуканеҫисем вара хальхинче куракана онлайн-меслетпе кураканпа онлайн-меслетпе тӗл пулӗҫ. Раҫҫейри тӗрлӗ регионтан килнӗ актерсене ҫӑкӑр-тӑварпа хисеп туса чӑваш юрри-ташшипе тараватлӑн кӗтсе илчӗҫ. Халӑхсем хушшинчи иккӗмӗш фестивале кӑҫал Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккине тунӑранпа 80 ҫул ҫитнине халалланӑ. Чӑваш патшалӑх пукане театрӗ ентешсен ҫав вӑхӑтри тылри паттӑрлӑхӗ пирки «Хранители» постановкӑра каласа кӑтартать. Ҫапӑҫу хирӗсе кӑтартмастпӑр эпир. Ҫав юрату, пӗр-пӗрне хисеплени, йывӑр ӗҫ пулни ҫавна кӑтартса парасшӑн ҫак спектакльпе. Ку спектакльте калаҫаканнисем те иккӗн кӑна пулаҫҫӗ, хранители тетпӗр. Ҫавсем те каласа кӑтартаҫҫӗ ҫынсене пур ҫӗртре те ҫав вӑхӑтра мӗн пулса иртнине спектакль тӑрӑх. Ӗҫлекеннисем чӗмсӗр, мӗншӗн тесен кун пек лайӑхрах та. Пӳрнесем ҫине тӑхӑнмалли пуканесем, вӗсем ӗҫлеҫҫӗ, вӗсен калаҫма вӑхӑт ҫуккӑ паллах. Ҫавӑнпа та вӗсен ӗҫленине сӑнаса лараҫ. Телее, хальхи саманара сывлӑх енчен хавшакрах ачасене ыттисенчен питех уйӑрмастпӑр. Ҫавӑнпа та сусӑррисем валли йӗркелекен форума хальхинче тепӗр фестивальпе пӗрлештерес терӗмӗр, палӑртаҫҫӗ эрнене тӑсӑлакан уява йӗркелекенсем. Кунта ӗнтӗ эпир халь ҫитӗннӗ артистсем те ӗнтӗ сцена ҫинче ӗҫлекен профессиллӗ артистсем тата ҫак ҫамрӑк артистсем, тӗрлӗ ҫав инклюзив енӗпе ӗҫлекеннисем те пӗр сцена ҫинче хӑйсен пултарулӑхне кӑтартма пултараҫҫӗ. Ку пӗрле кӑтартни ҫак сусӑр ачасене татах та ҫӗкленме хавхалантарать. Ҫавӑнпа та пӗрлештернин тӗллевӗ ҫав тери паха. Вӗсем пӗрле калаҫса тата вӗт-ха вӗсене халь профессиллӗ жюри пӑхать. Вӑл та питӗ кирлӗ япала, мӗншӗн тесен ытти чухне вӗсем хӑйсен шайӗнче кӑтартаҫҫӗ ӗнтӗ вӗсем хӑйсен спектаклӗсене, хӑйсен хушшинче жюри вӗсен, кунта вара профессиллӗ жюрисем пӑхса вӗсене хак параҫ, малалла мӗнле аталантармаллине пулӑшса пыраҫ. Фестиваль пынӑ вӑхӑтра залра сывлӑх енчен хавшак ачасемпе пӗрлех сыввисем те лараҫҫӗ. Юмах илсе килнӗ ушкӑнсем ҫакна тӗпе хунӑ та. Куҫӗ курманнисем валли ятарлӑ постановка пынӑ чухне ыттисене тантӑшӗсен кулленхи кун-ҫулне пӗр вӑхӑтлӑха туйса илме май параҫҫӗ. Спектакль пынӑ хушӑра сцена ҫинче мӗн пулса иртнине куҫӗ курманнисем илтсе тишкереҫҫӗ. Кураканнисем вара куҫӗсене хупса ларӗҫ. Юмахсен кӑҫалхи марафонӗнче патриотизма, наци драматургине тӗп вырӑна кӑларӗҫ. Моноспектакльсем, хальхи йышши техникӑпа ҫӗнӗлле ӗҫлесе эксперимент мелӗпе постановкӑсем сакӑр уйӑхран виҫӗ ҫулчченхи куракансем валли ятарлӑ юмахсем лартӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Святослав Петров. Пӗр театрта 13 коллектива пуҫтарнӑ пысӑк фестивальсем ӗнер каҫхине савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура уҫӑлчӗҫ. Тӗрлӗ регионтан килнӗ пукане театрӗсен артисчӗсене саламлама республика ертӳҫи Олег Николаев та ҫитрӗ. Халӑх йышлӑ, апла пулин те культура учрежденине ҫак кунсенче вӑя кӗнӗ ҫирӗп йӗркене пӑхӑнса QR-кодсемпе килекенсене кӑна хапӑл пулчӗҫ. Алӑкран кӗнӗ-кӗмен прививка тунине ҫирӗплетекен документа тӗрӗслерӗҫ. Фестиваль чаршавӗ вара Чӑваш патшалӑх пукане театрӗ лартнӑ «Хранители» премьерӑпа уҫӑлчӗ. Тӗрлӗ регионти пуканеҫӗсем хӑйсен чи лайӑх та кӑсӑклӑ паха ӗҫӗсене илсе килнӗ. Ҫавӑнпа эрнелӗх программӑра курса тӗлӗнмелли, хумхантараканни, чуна ҫывӑххи самай пулӗ. Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗ пултарулӑх сезонне уҫма хатӗрленет. Кун пирки кӑларӑмӑн малти пайӗнче каласа кӑтартӑпӑр. Ҫавӑн пекех наци конгресӗ ирттернӗ ял хӗрарӑмӗсен конкурсӗнче палӑрнисемпе ҫывӑхрах паллаштарӑпӑр. Халӗ реклама пирӗнпех пулар. Белорыбица, кижуч, нерка, таймени, королева Тихого океана, чавыча. В Чебоксары вновь завезли камчатские деликатесы. На прилавках как слабосоленая, так и рыба холодного и горячего копчения. Для копчения используется щепа фруктовых деревьев, яблони, вишни. Коптится рыба непосредственно в месте вылова. Также в продаже имеется красная икра свежего улова. Дальневосточная рыба содержит целый комплекс витаминов, а также линолевые кислоты омега-3 и омега-6, необходимые нашему организму в осенний период. Вкусовые качества и пользу деликатесов уже оценили многие горожане. Осень уже наступает, надо обязательно пополнять свой рацион витаминов, чтобы зима была более благоприятна для нашего организма. Морепродукты при транспортировке не подвергались глубокой заморозке, и потому они попали на прилавки в охлажденном виде. Попробовать и приобрести камчатские деликатесы можно с 10 утра до 7 вечера на пятом этаже МТВ-центра с 11 по 17 октября. Закажи фотокнигу через интернет anteyservice.ru. Доставка по всей России. Новый фирменный салон мебели «Шатура». Качественная мебель для вашей комфортной и красивой жизни. «Шатура». 60 лет в ответе за стильную мебель. Чувашский драматический театр. Любовь в каждой встрече. Внимание! Деликатесы от рыбы Камчатки вы можете приобрести в МТВ-центре, улица Яковлева, 4Б, пятый этаж. Нежная белорыбица, наивкуснейшая чавыча, полезный палтус, морепродукты и, конечно же, натуральная красная икра. Ждем вас с 11 по 17 октября. Уҫӑ эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Юпа уйӑхӗн вунтӑваттӑмӗшӗнче Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗ 98-мӗш пултарулӑх сезонне уҫать. Ӑна чӑваш тата Раҫҫей искусствӑсен тава тивӗҫлӗ деятелӗ Александр Ангаров балетмейстер ҫуралнӑранпа 75 ҫул ҫитнине халалласа Тӑван ен кӗввисем ят панӑ. Украинӑра ҫуралса ӳснӗ Александр Ангаров Мускаври патшалӑх культура институтӗнче вӗреннӗ. 1976 ҫултан 2005-мӗшӗччен Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗн тӗп балетмейстерӗ пулнӑ. Ҫурла уйӑхӗнче килнӗ те раштав уйӑхӗнче 53-мӗш сезона ҫӗнӗ программӑпа уҫма хатӗрлесе ҫитернӗ. 30 ҫула яхӑн ӗҫленӗ хушӑра 100 ытла сюитӑпа ташӑ лартнӑ. Хӑй чӑваш мар пулин те пирӗн халӑх юррин тарӑн шухӑшне, кӑмӑлне тӗпчесе унӑн тӗлӗнмелле хӑйне евӗрлӗхне хореографире кӑтартма пултарнӑ. Чӑваш ташшине сцена ҫинче ҫӗнӗ шая ҫӗкленӗ. Ушкӑн чылай ҫӗршыва ҫитсе вырӑнти халӑха пултарулӑхӗпе савӑнтарса асра юлма, хамӑр тӑрӑхри юрӑ-кӗвве сыхласа хӑварма пултарнинче Ангаров тӳпи калама ҫук пысӑк. Чӑваш тӗнчи уншӑн тӑванран та тӑван пулса тӑнӑ. Ҫавӑнпах ӑна сума суса хатӗрленӗ программӑна та «Тӑван ен кӗввисем» ят панӑ. Ангаров тӑрӑшнипе чӑваш халӑхӑн ташӑ пултарулӑхӗ пӗтӗм тӗнчери профессили ташӑ искусствипе пӗр шайра тытӑнса тӑрать. Александр Ангаров чӑваш ташӑ искусствин тӗп ӗҫне тума пултарнӑ. Чӑваш халӑхӑн пурнӑҫне, йӑла-йӗркине, юррине, халӑх пултарулӑхне хӑй лартнӑ ташӑсенче кӑтартнӑ. Тата чӑваш халӑхӑн пултарулӑхне професси тата искусство шайне ҫӗкленӗ. Тӑван культура историйӗнче сумлӑ ӗҫӗсемпе ҫырӑнса юлнӑ балетмейстер сӑнарӗ ӗҫри юлташӗсен асӗнче те ӗмӗрлӗхе. Пырать-пырать те ташласа илет, пӗр самант шухӑша путать, унтан малалла утать. Ҫапла урамра аякран курсанах палласа илме пулатчӗ ӑна. Кашни ташша, кашни хусканӑва чунӗ витӗр кӑларсан тин артистсене вӗрентме пуҫлатчӗ. Ҫапла аса илет вӗрентекенне Наталья Мингазова. Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗнче эпӗ 1996 ҫулта ӗҫлеме пуҫларӑм. Александр Валентиновичпа мана ӗҫлеме тӳр килчӗ. Питӗ илемлӗ ташӑсем лартнинчен эпӗ унран тӗлӗнеттӗмччӗ. Ют ҫӗршывсене кайсассӑн та унӑн ташшисене илсе каяттӑмӑрччӗ. Питӗ халӑх хапӑл туса йышӑнатчӗ. Тӗлӗнсе каймалла унӑн ташшисем питӗ илемлӗ. Паянхи кунччен ӗнтӗ ҫав ташӑсем Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗнче вӗсем илем кӳрсе тӑраҫҫӗ пирӗн ансамбле. Ҫӗнӗ пултарулӑх сезонне артистсем ҫурла уйӑхӗнче хатӗрленме пуҫланӑ. Халӗ репетицисен хӗрӳ тапхӑрӗ. Ҫак уйӑхра иртекен концерт программин тӗп пайӗ Александр Ангаров лартнӑ постановкӑсем. Уйрӑмах палӑрнисенчен пӗри – улахра вокалпа хореографи сюити. Хорпа ташӑҫсем оркестр хатӗрленнӗ вӑхӑтра сцена ҫине тухмалли тум ҫӗлекенсен те ӗҫӗ сахал мар. Костюмсене ҫӗнетсех тӑмалла. Артистсем вара кураканшӑн тунсӑхланине калаҫҫӗ. Ҫӗнӗ сезона питӗ кӑмӑллӑ кӗтсе илетпӗр. Вӑйсем нумай. Ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ сюитӑсем вӗренетпӗр. Малалла ӗҫлеме, лайӑх ӗҫлеме тӑрӑшатпӑр. Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗ 98-мӗш концерт сезонне пуҫлама куракансене юпа уйӑхӗн вунтӑваттӑмӗшӗнче трактор тӑвакансен культура керменне йыхравлать. Уява Пушкин карттипе усӑ курса кӗме те май пур. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Виктор Степанов. Юпа уйӑхӗн вунпиллӗкмӗшӗнче Пӗтӗм тӗнчери ял хӗрарӑмӗсен кунӗ. Уяв тӗлне Чӑваш наци конгресӗ регионсем шайӗнче «Хӗрарӑм сан умӑнта таятӑп пуҫӑма» конкурс ирттерчӗ. Кӑҫалхипе ӑна виҫҫӗмӗш хут йӗркелерӗҫ. Ӗҫ-пуҫ Ҫеҫпӗл ячӗллӗ ҫамрӑксен театрӗнче пулчӗ. Ӑмӑртӑва камсем хутшӑннӑ тата тӗп парнене кам ҫӗнсе илнӗ? Кун пирки сюжетра. Конкурсра ялта пурӑнакан чӑваш хӗрарӑмӗсем тупӑшрӗҫ. Тӳресем вӗсен пултарулӑхне тӗрлӗ енлӗ хакларӗҫ. Чӑваш хӗрарӑмӗ апат-ҫимӗҫ пӗҫерме ӑста. Ӗлӗк уяв тӗлне вӑл тутлӑ шӑрттан, пӳремеч, хуплу тунӑ. Вӗсене паян та авалхи мелпе хатӗрлеҫҫӗ. Конкурса хутшӑнакансем шӑпах ҫак тутлӑ ҫимӗҫсене пӗҫерсе килнӗ. Патӑрьел тӑрӑхӗнчи Сӑкӑтри Вероника Кузнецова Шупашкара пысӑк йышпа ҫитнӗ. Хӗрарӑма вӗсем сӗтел тулли тӗрлӗ апат хатӗрлеме пулӑшнӑ. Хӗвел пек сарӑ ҫупа чӗкӗтне хатӗрлерӗм. Кӑмака хутса ҫӗр чӑмӑрӗ пек ҫаврака ырӑ шӑршӑллӑ шӑрттанне пӗҫертӗм. Уйран ҫӳпҫин илемлӗ кӗввине итлесе юр пек шурӑ уйранне уҫларӑм. Сарӑ тулӑ ҫисе, ешӗл курӑк ҫисе ӳснӗ хурне пӗҫертӗм. Тутанса пӑхсамӑр шӑрттанне, тутанса пӑхсамӑр хур ашне, уйранне, ҫуне те чӑкӑтне, хуплуне, хитре пӳремечне. Лаҫпа кӗлет хушшине пысӑк хуран ҫакрӑмӑр. Шӑнкӑр-шӑнкӑр ҫӑл шывне 12 витре ятӑмӑр. Тутлӑ шӑршлӑ хӑмлине 12 ывӑҫ ятӑмӑр. Пит техӗмлӗ ӑслине 12 курка ятӑмӑр. Патӑрьелсем купӑспа, параппанпа кӗвӗ каласа юрӑ-ташӑ шӑрантарчӗҫ. Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнчен конкурса Людмила Герасимова хутшӑнчӗ. Хӗрарӑм мӑшӑрӗпе, ачи-пӑчипе ялта пысӑк хуҫалӑх тытса тӑни пирки каларӗ. Питӗ хавас сире курма та, пурте савӑнма та. Ҫакӑнта эпир чӑн-чӑн ялти чӑваш апачӗне кӑтартатпӑр сирӗн умӑрта. Кил хуҫалӑхра нумай выльӑх-чӗрлӗх тытнӑ пирки ҫакӑнта сӗтрен тунӑ апат-ҫимӗҫ те нумай ҫӗр ҫинче ҫӗрулми туса илнипе ҫӗрулми апачӗ те нумай пирӗн. Суйласа пӑхсамӑр, хаклӑ хӑнасем. Наталия Иванова Етӗрне районӗнчи Тури Ачакран. Ку тӑрӑхра пурӑнакансем тутлӑ та кӑпӑклӑ сӑра вӗретме ӑста. Ӑна та тӳресене сӗнчӗҫ. Тутансамӑр хуплуне, ӗҫсе парсамӑр сӑрине, кӑмӑлӑрсем ҫӗкленсен, туртса ярар ӳприне. Тӳресем конкурса хутшӑнакансене вӑхӑт тупса Шупашкара килнӗшӗн тав турӗҫ. Ӑмӑрту йӗрки тӑрӑх хӗрарӑмсем хӑйсемпе паллаштарчӗҫ, вӗсем пӗрле туслӑх ташши ташларӗҫ. Надежда Сафронова Оренбург облаҫӗнчи Абдулин районӗнчи Анат Керми ялӗнчен. Ҫемьере, ял-йышра чӑвашлӑха тытса пыни пирки каларӗ вӑл. Аякри ҫула кӗскетсе сире килсе курас терӗмӗр. Пире каҫарӑр, сӑмахсене выбирать тӑва-тӑва калаҫатпӑр эпир чӑвашла вӗренмен, чӑвашла все равно калаҫатпӑр, юрлатпӑр, ташлатпӑр. Тавтапуҫ сире. Конкурса хутшӑнакансем йӑхран йӑха куҫса пыракан йӑла-йӗркепе те паллаштарчӗҫ. Муркаш районӗнчи Светлана Иванова вырӑнти артистсемпе килнӗ. Вӗсем тури чӑвашсен туй йӑлине кӑтартса пачӗҫ. Аслисемпе ялан пек, аслисем пек пулӑр. Ҫӑкӑр-тӑвартан аслӑ ан пулӑр. Хӑвӑр пурнӑҫ суйланнӑ ҫулӗпе ҫирӗппӗн утӑр. Тар тӑкса мул пӑхӑр. Телейлӗ пулӑр. Ҫавӑн пекех пултарулӑх ушкӑнӗсем Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккине тӑвакансене халалласа театрализациленӗ постановкӑсем кӑтартрӗҫ. Питӗ ӗнентерӳллӗ калӑпларӗҫ сӑнарсене. Ҫак ӗҫе вӗсем тӗплӗ хатӗрленни палӑрчӗ. Нимӗҫ ҫарӗ Мускав хӗрринче пуҫ пуласшӑн пирӗн ҫӗр ҫинче. Туслӑ халӑх татрӗ ун ҫулне. Конкурсӑн пӗрремӗш тапхӑрӗ ҫурла уйӑхӗн 25-мӗшӗнче иртнӗ. Сакӑр хӗрарӑм иккӗмӗш тура тухма тивӗҫ пулнӑ. Вӑл шутра Оренбург тата Пушкӑрт тӑрӑхӗнчи хастарсем. Тупӑшу пӗтӗмлетӗвӗпе «Ылтӑн алӑ» номинацире Етӗрне районӗнчи Наталия Иванова ҫӗнтерчӗ. Вӑл чӑваш хӗрарӑмӗ чӗнтӗр ҫыхнине, ҫип арланине кӑтартса пачӗ. Оренбург облаҫӗнчи Надежда Сафронова «Тӗпел хуҫи» номинацире палӑрчӗ. Хӗрарӑм хатӗрлесе килнӗ шӑрттана пурте килӗштерчӗҫ. Муркаш районӗнчи Светлана Иванова пултарулӑх ҫӑлкуҫӗ, Красноармейски тӑрӑхӗнчи Любовь Платонова ӑс-хакӑл арчи номинацисенче ҫӗнтерчӗҫ. Гран-прие Патӑрьел тӑрӑхӗнчи Вероника Кузнецова тивӗҫрӗ. Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ Николай Угаслов ӑна санаторире канма путевка парнелерӗ. Ыттисене те хаклӑ парнесемпе хавхалантарчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Зоя Яковлева.